see saab olema neil raske niimoodi olümpiaks valmistuda, et kui siin tuleb hommikust õhtani aidata korraldajad Euroopa meistrivõistlustel, aga see oli pikka aega enne seda, kui nad said teada, et olümpiale lähevad lubatud ja oma lubadusi peab ju pidama ja küllap noori uisutajad kõik see karastab, näevad, kuidas suuremad tipud uisutavad, leiavad siit ka endale ühteist, mida kõrva taha panna. Valgevene paar sai siis napid 17,08 punkti ja meie ees selle võistluse neljas paar 17-aastane Nikola Visnova ja Lukas Solei 19-aastane Bratislavast pärit jää tantsija. Ka nemad on tiitlivõistluste jääl esmakordse. Ja vaatame, kuidas neil siis kaks seeriat tango romantikat õnnestub sõita veatu. Siin on juba hoog suurem. Kindlam sõit on. Võiks olla põlvetööd, et tuua välja aksente. Liiga kange natuke on see. Aga jõudsid lõpuni. Kindlasti selleks hetkeks päeva parim tango. Ma usun ka, jah. See esimene seeria oli just hea, teises seerias oli juba näha ka seda väsimust ja kui sa tõid esile selle, et tahaks natuke, et põlvest rohkem oleks alla laskmist ja rõhutamist seda tango otsa, et see tuleb siis, kui jõuavad meieni, ütleme viimased 14 paari vähemalt, kindlasti seal juba näeme seda sellist riskantsemat sõitu, sest mida rohkem alla lased, seda rohkem tasakaalu võimalust on ära kaotada ja kiirus on suur ka viimastel paaridel. Ja nüüd siis näete seal sinises jopes on Irina Stork oma tööd tegemas. Meie jäätantsija, kes läheb olümpiamängudele. Teisel pool paneb kohe poorteukse kinni Taavi Rand. Siin Saku Suurallis jää on täpselt areen on selline nagu ka olümpiamängudel. Korralikus täis mõõdus 60x30 ja nendel elementidel tundub küll nii, et mingil hetkel jääb jääväli väga kitsaks, et sammude seeria on just tehtud piiri peal, et jalg praktiliselt läheb juba poorte sisse. Üldiselt on jah niimoodi, et võistlustel see jää libiseb kohe eriti hästi. Et no kindlasti on varasem suur raske töö ära tehtud juba ja võistlustele minnakse lihtsalt juba oma võimeid näitama ja... No paljud ütlevad, et lisaadrenaliin tuleb, et kui sa ikka võistusele lähed, siis hakkad kohe kihutama. Kindlasti. Et võibolla ka natuke on seda ettevaatlikust, et... Selle paari senine
tippmark on 25,33 punkti. Et vaatame, millised on täna numbrid. 22,61 ja lähevad liidriks. Gruusia paari Alison Reed, Otar ja Paritse ette. Ja kui vaadata neid hindeid, siis on näha, et kohtunikud tiitlivõistlustel on ikkagi sellised üsna range hindamisega. Jaa, peavadki olema. Ruumi jääks ka järgmistele sportlastele.